Pak Ais iku ning omah wis tak bengahi bolak-balik. Mbah kuwi ndang mangkat ngelusir aku ngrasakno bagus ya. Hah? Nah, itu paling ikut kali panen. So, Tapi yang membahas global, membahas Chevrolet. Mas hati-hati kalau dana talangan apaan sih? Kok dana talangan? Nah, ini di sore teko ngene kabeh juga bro. Apa? Motor iku yang aneh. Kayak ngerti balik kayak orang. Gimana bisa? Alhamdulillah. Lu nggak denger tadi penumpangnya berapa? 28. Tekan sing anyar. Dilokne ndi kok ini? Tinggal dari barat ntar berapa besok pagi? Total nang iki awan meneh. Mau disuk piro penumpangnya? Ya bener. Kebak apa sih mau? Papat. Piro mau laporannya? Engko iso mrene ini. Ah, kan tok. Ramat dene deh, right. Ki wae rame jane. Mana kita kono? Bu kemana titipan? Bagus Persib gaspol Mas. Iya, padahal udah gue bilangin Mas. Bu, jadi Gus, iki ora double decker, ora Scania aku. Ora Mercy 2023 iki aku. Mosok Mercy ini Pak tetapnya sampai 20 sekarang. Mosok Mercy 2012 Mbak Bati Pandawa Sinjai ngeluh drivermu lulusan F1 KB Mas. Lah iya. Gua hari ini tak punya ini Pak. 06. 05. Biar gak waktu ada. Pak sampai ini gasep piye harus penak. Copor enggak beda gas. Mas cerita situ Mas bagus. Benernya sama Mas, cuman namanya jiwa muda kan kadang suka gatel Mas kakinya. Yang sekarang di MT ini ex driver jam pertama semua Mas. Marquez, Hendro, Mas Joko, terus siapa lagi? Andi, terus siapa lagi? Beneran orang jam pertama hire semua itu dulu. Alhamdulillah saya pernah nyobain naik RMA 05. Iya, ini udah aman Mas ini Mas. 05 udah aman pokoknya. Udah nggak batuk-batuk lagi sekarang. Kayak tapi solar ya Mas. Supir tamunya semua. Supir tamunya semua bener. Adit terus siapa nih? Senang penumpangnya Mas biar cepat sampai. Enggak begitu juga Mas. Gua tuh nggak minta anak-anak balapan. Yang penting lu jangan telat gitu loh. Masa jam pertama tuh jam-jam reguler semua Mas. Reguler kan ada jam tuh ada jam pertama, ada jam kedua, supir jam ketiga gitu. Yang ketiga tuh biasanya jam-jam jalur-jalur kontes tuh, supir kota-kota. David itu. Baru kasih Mas cocok, tambah wedi aku. Bagus dikasih Hino, ntar matanya kagak ke dashboard malah ngeliatin ke jalan mulu. Temperaturnya naik dia nggak lihat ya kan. Klok gitu tuh. Pak Boniran. Super matang semua Mas. Aslinya yang di HR ini senior semua Mas. Yang di HR, yang di MTI. Dedi lagi ada hajatan rumahnya. Sekarang bisa berapa Mas? Alhamdulillah udah 7. Mereka semua driver-driver tua semua Mas. Kaliber semua lah. Bisa ngerumat penumpang, bisa ngerumat bis. Dikin ya kan. Ronggeng masih banyak tabungan. Kemarin itu gue kumpulin semua Mas, gue bilang sama mereka kalian yang masih pada punya tabungan libur dulu di rumah, gue bilang 2 minggu lah, 2 minggu 3 minggu. Yang kendilnya udah setengah oleng kerja gantian. Jadi alhamdulillahnya mereka yang pertama ini bener-bener berjuangnya udah kayak owner Mas. Serius. Emang perusahaan ini jadi milik mereka semua lah. Batas Ramayana sekarang nyampe Kudus. Ya nggak apa-apa emang kenapa.
Switching tuh kok switch. Kasih Hino dashboard dicopot pengen mikir. Lu tau nggak maksud gua matanya nggak ke dashboard? Maksudnya tuh matanya nggak ke speed ini mas, ke temperatur tuh lu.